Pnawn da pawb, gobeithio bod chi'n cadw'n dda ac yn edrych ymlaen at ein sesiwn ffitrwydd ni heddi. Felly does dim angen unrhyw offer arno ni heddi, yr unig beth sydd angen yw'r cader. Reit, heddi, dyn ni'n mynd i wneud bach o waith ar ein cydbwysedd, felly dwi eisiau chi sefyll yn dal, tynna'r bol na mewn, sgwydde nôl. Nawr mae'r cader na jyst rhag ofyn dyn ni eisiau fe iawn. Reit, be dwi eisiau chi wneud yw yn ara bach symud un coes mas i'r flaen. Barod, offa ni, dyn ni'n mynd i wneud 8. Nawr, pulses bach yw rhain, dyn ni eisiau cadw'r corff yn syth, a'r coes yn syth. 4, gafael yn y cader wrth gwrs os angen. 5, 6, da iawn chi, gweithio ar ein cydbwysedd cofio. 7 a 8, da iawn. Nawr, dwi eisiau chi mynd â'r coes allan i'r ochr. Offa ni. 1, nawr sicrhewch bod y corff yn cadw'n syth. So ni eisiau plygu i'r ochr, iawn? 4, mae rhaid bod chi'n dechrau teimlo fe ar y coes yma nawr. Y coes dyn ni'n sefyll ar. 6, 2 ar ôl, cadw fynd. 7, 1 ar ôl. 8, siglwch y coesau. Jyst rhywbeth bach, mae fe'n brifon, dyw e. Reit, raw yn i'r ochr arall. Iawn? Sefwch yn dal y bol na'n dyn. Offa ni, so coes mas i fras. O'n flaenau ni am 8, 2. Popeth yn sownd nawr, yr unig peth sy'n symud yw'r coes. Trio gadael i'r cader fynd os ydych chi gallu. 5, popeth yn solid. 6, cadw fynd. 7, ac 1 mwy. 8, siglwch y coesau os oes angen, dyn ni'n mynd mas i'r ochr. Just fel tro diwetha, mas yn ni. 1, nawr cofiwch nawr cadw'r y corff na'n syth. 2 iawn. 3, gwir yn teimlo o amgylch top y coesau. 5, cadw fynd. 6, 2 ar ôl, dwi'n gwybod mae'n brifo nawr. 7, ac 1 arall. 8, o siglad i'r coesau yna. Ond dyna beth dyn ni eisiau, o amgylch fan hyn i gyd, dyna beth sy'n mynd i helpu'r cydbwysedd yna. Reit, beth am mynd i eistedd lawr? Cael sai bach. Reit, eisteddwch gyda'r traed yn fflat ar y llawr, sgwydde na nôl a'r cefn yn syth, iawn? Be dwi eisiau chi wneud yw dod â'r breichiau allan i'r ochr tua 90 gradd, iawn? Gyda'r dwylo yn gwynebu'r blaen. Dyn ni'n mynd i gwthio nhw i fyny, ond wedyn tynnu'r breichiau nôl, fel y bod chi'n teimlo'r cefn yn sgwiso da'i gilydd, iawn? Reit, offa ni. Lan yn uchel a sgwys, dyn ni'n mynd i wneud 10 o rhain. 2, da iawn chi. Nawr, peth pwysig fan hyn yw i'r cefn cadw'n syth. Iawn, gwasga'r cefn nad ei gilydd. 2 iawn. 4, really gwasgu da'i gilydd. 2 iawn chi. 5, ceren uchel i lawer. 2 iawn. 6, dyn ni bron yna, sgwys y cefn yna. Mae'n teimlad neis. 7, bron yna. Cadw'r brechu yna'n uchel, stretch mawr a tynnu nôl. 2 ar ôl fi'n credu, falle fi di anghofio cyfri bach, ond dim ots. Ac 1 mwy. 2 iawn chi. Hwna'n brifo'r cefn yn diwe. Reit, un peth mwy i ni orffen. Dyn ni'n parhau i eistedd, paid â phoeni. Reit, eisteddwch yn dal. Pwyso nôl, tipyn bach, fel bod ni'n teimlo bach o densiwn ar y bol na. A be dyn ni am wneud? Dyn ni am wneud twist bach, iawn? Felly mae'r panelyn yn trio cyffwrdd y penglin, ond paid â phoeni os dyn nhw ddim yn cyffwrdd y twist yn ni eisiau. Barod, offa ni. Brechau ar ochr y pen. 1, da. 2, dyn ni'n mynd i wneud 10, iawn? 3, cadw'r cefn a'n syth nawr cofio. 4, bron yna. 5, hanner ffordd. 6, really teimlo'r twist yn y bol na. 7, cefn yn syth cofio. 8, 2 ar ôl. 9, ar 1 ola. 10. Ac ymlacio. 2 iawn chi, gobeithio ydych chi wedi mwynhau a na i weld chi tro nesaf. Hwyl!